hu sé se an tíon sin agus bhí gursa cí sa te agus tíir sé dhearsa isce chuir se sa topan get a bag amad a chuir se an dur bhainnim copan agus chafad an dhearsa an toban agus thosaí an cáileach chuid rantaí ag peisiogí na cibí agus de réir mar hu sé ra leis chuid rantaí thosaí an donion an sa toban agus hu an copan bunas ceann agus sin a cóhrú gur bathú na híoscrí agus na badaí agus dúir sin cháileach an sin is míthe dúin imacht agus deirta go deis sí fríd don cnéalaí an bharnália ba gon an álaigh scapiú an scéal fan wathu agus deirtar nar waciad inanne í ó hain ach scéal amháin a dúirt gur chuir sí lá ina bás héin bliain ina dhé sin. Cibí fan scéal sin is fíor gur Harley an timpise ceandanna tragedy is massa Harley dhéú agus gur bathú iascrí ó Helen fantra na cealla Bruckless an bhar agus don cinéalaí agus fiúháin iascrí ó mola mór agus trída is leige. Agus tá glóir seanna go eile bhain leis a coníosúil ar chunta seo le teilú a chlann.